Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat semua dimanapun Anda berada. Hari ini hari Selasa ya, tanggal 28 Januari 2025. Ini saya sedang membersamai siswa-siswi SDN Candi Burung 2, Propo Kabupaten Pamekasan. Ini di Santera Kota Batu Malang, luar biasa. Ini view-nya luar biasa ya, penuh panorama yang sangat indah sekali. Datang ke tempat ini seperti datang ke luar negeri, luar biasa ya. Dan alhamdulillah anak-anak kita ini sedang kemana-mana ini mencari kesenangannya masing-masing di tempat ini, karena menikmati alam di tempat ini di Santera ini luar biasa menakjubkan. Ini kebetulan cuaca sangat mendukung ya, tidak hujan, dan kita dapat menikmati tempat ini dengan sangat asyik. Ini ya salah satu siswa kita ini, Jalil ya. Kelas berapa Jalil? Kelas 5 ya. Gimana perasaanmu hari ini datang ke tempat ini? Senang ya? Tapi sehat ya? Sehat dari tadi, dari keberangkatan? Sehat. Berangkat jam berapa tadi malam? Jam 1. Oh, jam 1 malam. Alhamdulillah. Sampai ke tempat ini tadi jam 8.00 WIB. Alhamdulillah. Selamat menikmati Jalil dan teman-temannya. Silakan jelajahi ya alam di Santera ini, di Kota Batu ini. Insya Allah bermanfaat dan penuh inspirasi. Terima kasih. Selamat datang ke tempat ini dan selamat menikmati keindahan Indonesia di Kota Batu Malang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Free every moment. In tomorrow's conflicts, just enjoy the moment. Make the most of life. Catch the end zone, flow to the beat. Unexpected surprises make life so sweet. Through the rhythm like there's no tomorrow. From highs to lows, I'm embracing the sadness. Life is full of twists and turns, you know it's true. But when unexpected surprises arise, I break, dancing like no one is watching. Love it, there's no time to stop. Right now, we are alive. Let's take advantage and take that dip. Walking on the street, feeling so free. Every moment is a gift. You cannot say no.